khapangni tahokte buksung haino hailam sugundar no kothong bijap channel o tini bo haino hai katal update tu winokni bwsango phaisok pakya tini no kaibri kaibe update ni bisingo jotoni sai common topic wngkha bebak phajingtini tinti prasarongni jungjal norok jotono saimano aro ni bisingo khowai ni borok hwnga hwnkhe to amo belai kheno mane saimannai tamoni hinkhe khowai aswk area koto o area koto ni bisingo joto kaisa no college hwnkhe o college o thangui porinani thangka hwnkha chini borok rok kwbangma hachal hachal phaima poriu tamo tulasikor tam champahawar tam lathakolok tamo koilanpur joto jagani no o khowai college o poriphaio phiaba tabuk phano aswk iya rwngui thangka o college swnamjakmani tabuk phano chini tiprasarokni bagui kaisa hostel ni bebosta khairijak yakho omoni bagui tabuk kok tisajagui tongo omo hai kok rok tisajaknani bo nango Dasharath Dev Memorial College ajago prai tabuk bai 45 bosor rungui tongo ja college establish khlaijakmani yaba norok saimanna tabuk sukjora kono hostel ni facility gari ko tiprasarokni bagui kono na AC UBC kono ajago kono hostel ni facility gari ko tabuk sukjora to abon bagui nai no ajaga kwbangma student do graduation complete khlainani bagui nai kesal ni borok ajago bara tongoi borok pori tongbai kubangma bisi romunyo sing nugui phaika khowai o aswk joto jagani no college o admission na bagui baidhotamulok sing ma thango bara ma tongo hai keba sabole aswk area rongni aswk lama hachal tabo tulasikor pholoka bari hai romdi tui baglai aing sampani hwnkha aidang kul omo hai jagani borok rok bahai khe thanglaisu khai college o time mote time thang sogui manai gari kana thanga hwnkha borok pungya 11 ta o thangai attend nani hwnkha 9 ta o ma nokhoro time to time 9 ta o nokhori maya hwnkha no problem to problem face ma khlaio omo hairok no nugui chini baksa leader rok no kokti samani nugui bokha thangjawi phaio khapangni tahokte buksong hostel tang rijak ni samni bisi problem hwnkha khe chini tiprasarok ni no sing baidhotamulok sing khowai o thangi bara nok bara 2000 2500 omo hairok ke riwi sing tongio rang kwrwi tui nokni simila siporina hwnkha ke kisa sal thanga hwnkha no gari manya phai maya omo hairok podre problem o face ma khlaio chini borok gaumoni bagui samnila problem ba chini tiprasarokni no problem omo rok no chini leader rok bo bujinani nango tei joto leader rok no khorang tisanani nango haike khapangni tahokte buksong hostel tongtho kwrwi to wansarokni bagui kono problem niya tamni hwnkha ke gana gini ni porinai bongni tam problem nani tongba lama gana bongni nok horni 9 ta phon gari mano 10 ta phon mano jephur panchi bong available tongo tamni hwnkha ke chini borokni no problem hachal ni thanglai sui porinani belai kheno problem khapangni tahokte buksong enke aroni bisingo komarga to khoroksa brinyo rom free rikapo wansa masa omo hainge wansarokni dukan chini tiprasarok sogiri bekhe ani khanakan kaito especially tulasikoni borok rok to horni 7 ta ba 8 ta o tulasikoni borok hwnkha ke sepre tilainani 20 bar ya 30 bar ma wansugo laika hwnkha ke sepre hadogo tamungno abo ching khowai ni borok ngai kaham kaino ching o kokno buji mano gondor bojara khowai elakani phano tulasikoni area ni borok rok hwnkha ke o kokno sadina rok comment khai kubuya social media o si omo hai korok no sukrubui saya pano pheba khowai ni o jungjal no joto khowai o tongnai borok joto saimano hingke social media o omo hai korok kasai phaimani bagui tabuk chini ramchandra ghat ni elected borom gana mem suhel deborma no khorang tisamani nukha tei bo application bo sikha chini tribal welfare minister bikas deborma no hingke naijin rok screen on rok naimano bo tamani sikha bo kok borok bai no letter sikha bino kok borok bai sijak letter no nugui chini kobangma tiprasa lokorok bono kok borok bai simano nugui appreciate khaikya tei hambai borok lekha chini mani kok bai kok simano nugui hingke boro tamani sikha borom ganang tiprasa hamkrai mantri government of India Agartala borom ganang mantri puilano tring bisi tei 2025 bisi katalni holomong tei hamjakmung yapharo ang kha khlaio nang kaham no tongna hnoi kaham kurung no tongna tei bo tamani sikha norok ajago nugui tongna ang aswkno porikha nari swnai haifano bikas deborma no bo bino Facebook post nugui ajago no reply rui rekha bo kitsa sakhamyangui alka jagao thangjak mane khai hospital o thangjak na bo baire rogo oboni bagui bo atui hinui saka ang hasteo phaimani yagulo omo rok no tui kubangma jungjal no tui discussion khlailainai asugui omo hai hinui bo reply rimani nugui chini tiprasarok bo belai kheno chajakha hingke chwng nailainai nuknai bwsakni sal rogo tamo step no hajak omoni lejak tamung chwng omono nugui manai omo jora no kok sanai bwsuk jora tui tamo khlaijak phiaba mada maya hinui haino siring ke asugui tongui lengla chini manthaino chwng ma sannai kok bothoma hingke amosi.